أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. أما بعد، pʋʋsã Wẽnnaam barka naab ning sẽn maan segl sõngo leb n kõ dũnna ne laafɩ tɩ d na n leb n seg taab zipi faso antɛn rãmbã zutu, n leb n kõ vẽenem Wẽnnaam me sẽn yol sẽn kõ tõndo n tar tõkde ne dĩinã yɛla. Donc sã wa gom dĩinã yɛla, yaa mumin dãmba kɔa. Ned sã wa ka lislaam masã, yẽ noor pa sõm wa be dĩinã pʋgẽ, n faood la a leood yaar kɔa, sãn ka zu be nebã kɔa. Dal pipi d bee shawala kiugu rasem 14 sẽn zemsde ne me wã kiuurã sẽn 13 2021 yʋʋmde, tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maand segl sõngo kiugã pʋgẽ, la Wẽnnaam maand segl sõngo kiug sẽn wat pʋgẽ, la a leb n maand segl sõngo d vɩɩmã fãa gill pʋgẽ. Pipi sogsg n wa d mabiisã sãnda sẽn lagm n kos vẽenem wala shawala kiugã pʋgẽ, tɩ nabiyaamã alayhi wasalam a wilgame tɩ no-loeer n be rasmã yoob no-loeere n naara sẽn pista wã tarik yʋʋmdã fãa gill faado Wẽnnaam sak loogr poorẽ. Yaa sɩda masã no-loeer kãng sã n maane, neb n be bã sã n sokd n getẽ est ce que kiuga bãmb tara no-loeerã samde, bãmb na n maana a wãna ne shawala kiuga no-loeerã. Lekr sẽn tõe n kõ nin-bãmba rãmba yaa wala fo sẽn na n peng ned ligdi, fo penga ned million yao n wa yik masã t'a soaba fo sɛga soaba n pa na n yao a samda bɩ fo yãkd wala tus 60 n na n kõ t'a reeg n yũ koom. Donc tagsg pʋgẽ sẽn be ne fooga, soaba meng sã n ges fooga tõe n nervame kɔa, a tõe n yeelame fo rat n sãaga la nismã yaa waoog n meng n tar foo kɔa. Sẽn be ne foo pipi yaa fo reng n yaoog samda nananda, yaa fo reng n yaoog samda. Sã n wa mikame tɩ fo yaoog samda tɩ ket n masã, fo tõeyame n wa ne yel ning sẽn kete sẽn yaa naafɩla farid nan ka yaoog tɩ fo yãg n gom naafɩl dãmbã. Yaa wa ned n na n ka pʋʋs zafare tɩ nebã pʋʋs n sata ka na n loog n menem n pʋʋs zafara dɛ bɩ a yik wat ne naafɩl dãmb nananda, la a yaoog n nan na wa kẽ zafara pʋgẽ, tɩ zafara wakatame yaa bũmb sẽn yiti. Donc kiugame yaa bũmb sẽn yiti samda Wẽnnaam samda n sõm ne yaoob n tʋg n yɩɩ kɔa n bãne. Donc kɩtame yiib soab sẽn leb n be be yaa ãn n yeel fo tɩ sawaala sãn looge fo na n vɩɩmame n leb n tãag fo na n wa loe sam bãmb n dol tɩ fo rat n yãg loe sɩta shawala yaa la a bas sam ning n na n be a n wil kõ fo kibar meng yaa tɩ fo na n na n taa kiuga meng baasg wee bũmb la fo na n maane. Fo n tar Wẽnnaam samda sẽn da kẽ wã bala fo maanda wãna fo yãgdame n na n deng n maan wãna n na n deng n yao Wẽnnaamã samda. Fo sã n yãg n yao Wẽnnaam samdmã sã, Wẽnnaam sak loogr poorẽ fo sẽn dat n kos paoog Wẽnnaam nengẽ masã n paas ne naafɩla la pẽnegd ne Wẽnnaamã, fo tõe n bao yẽnda n paas. La sam nan ka yao tɩ fo na n gom ne kõ naafɩl yel goamde. Donc wilgdame tɩ nekr sẽn be be tɩ d na n nekd mabiisã la woto. Sã n mikame tɩ fo tara vẽenem sẽn yi Wẽnnaam nengẽ tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ fo na n vɩɩm n leb n tãaga fo sẽn na n yaoog sam kãng la yaoog n yaoog yooba, fo n togsd kɔa, fo sã wa togs yẽme t'a rat n tõe n lek nin-kãng soaba. La maada vẽenem kãng sãn nan ka be bɩ sẽn yãg ne samda yaoobo tɩ shawala yaa kiu tõre, yaa kiu tõre ra n pista tõre baa tõnd sã n zoe n consommer la pʋsʋka. Sã n mikame tɩ fo sama pa ta piiga bɩ sẽn yãg n yaoog sama nananda la sẽn yaoog n wa ne sawala yooba n paas tɩ lebg 13. Yaa wotone n be ne ned ning sẽn na n leke yel-bãmb dãmba baa neb sãnda sã n lekdame tɩ b tõe n kõ rasmã yooba tɩ kiuga sãn loog be b yaoog saba yaa ãn wilg tɩ b na kiuga sãn looge bãmb na n vɩɩmame wã. Yẽ soaba kõ fo garanti tɩ fo na n vɩɩm n taare bɩ la fo sã n seg Wẽnnaam tɩ rẽ pata, fo na n tɩ yeela Wẽnnaam tɩ bõe, fo na n tɩ yeela Wẽnnaam tɩ bõe. Donc garanti n ka be be wa yell sẽn tʋg n yɩɩd pãnga la sõmnem yaa fo yaoo ne Wẽnnaam samda sẽn yɩɩd Wẽnnaam samde a yaooda ne yãgbo. Tõnd sẽn leb n be kiugã pʋgẽ me d sẽn na n leb n nekd mabiisã yaa b bãnge tɩ wala ki-kãngã sãn ki yaa losd kirim dãmba losrem kita n leb n sɩngde. Zoe yaa bʋgo shawal sãn looge yaa zulqaada, zulqaada sãn looge yaa zulhijja yaa zul. Donc wilgame tɩ yaa hejiimda kitu n zoe n taa tɩ tõnd zoe n be hejiimdã pʋgẽ n na n zoe n tʋme bũmb ning sẽn zoe n be hejiimdã pʋgẽ kɔa. Donc kɩtame tɩ yaa kitu yaa kosg reegr kitu wa n tʋg n yɩɩda la tõnd sã n na n sakame n pids nabiyaamã goama wala sẽn dogl d no-loeerã rasmã yooba tɩ ninsaal fãa sã n loe d sẽn na n nek n kõdma biisã. Yaa fo sã n loe, Nabiyaamã alayhi salatu wasalam wilgame tɩ ne ãdem-biig tara kos tɩ rɛɛg wakate, sẽn yi kos tɩ rɛɛga wakata la fo sẽn wat n na n kaoos noora, f tara da'wa mustajaba. D na n zoea Wẽnde la d zoeed mabiisã nimbãaneg sẽn be Palestina, la d dɩk doos bãmba n teesd mabiisã sẽn be Palestine soolmẽ, tɩ Nabiyaamã alayhi salatu wasalam ra kõ tõnd hadisi yetɩ mumin dãmba b ne taab yaa wa yĩnga yembre, tɩ fo nuga sã n zabdẽ, f yĩngã fãa yikd n yãame tɩ f pa tõe n gũs ye. Fo nifr sã n zabdẽ, yẽ wila fãa yikd n yãsame, a pa tõe n gãand n gũs ye. Fo tʋbr sã n zabdẽ, yẽ wila fãa gil yikd n yãsame. Ne Nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn kõ koɛɛga. Donc Nabiyaamã sãn kõ tõnd koe bãmba tɩ tõnd n wilg tɩ mumin dãmbã wa yĩnga yembre, tɩ pag tɩ bilf sã n zabd n be fãa sãnt tʋʋmda sẽn paamd d mabiisã Palestine soolmã rũnnã sẽn yaa wẽgdo la halkr buud toor-tooro, kɩf n dãmbã sẽn dɩkd n taasd yaa Israélien ba, Wẽnna halkba, Wẽnna rolb b tʋʋma, tɩ bãmba sẽn dɩkd musib ning n sik tõnd mabiisi n yaa lis-raoonga mabiiri, tɩ pa ye tɩ b beeg b lame me yaa bãmb neb tẽnga tɩ b wa yõk b n na n dee tẽn-gõngã, tɩ yãmb sã n gese 1975 kagta sẽn desina yaa yell sẽn yaa vẽenega, b sã n lebg n dɩk yẽn deglg Israɛl meng ra ka be, yaa sẽn wa n yõk neb n maan pãng n deege, tɩ bãmba me laadb rãmbã sẽn gũsa yĩng n kɩt tɩ Israɛl tõog n tʋm tʋʋm-kãnga, tɩ dũni wã rãmb me b pa rat ned sẽn tar sɩd n sõng ye, b sõngda ned sẽn tar pãnga. Dũni wã la loa la woto, la pa Wẽnnaam la loa la rẽnda ye. Ayo, Wẽnnaam la loa a pa sõngd ned sẽn tar pãng ye, Wẽnnaam sõngda ned sẽn yaa nin-tɩrga, Wẽnnaam sõngda ned sẽn be sɩd zugu. Donc d kota Wẽnnaam tɩ naab ning sẽn pʋlem tõnd t'a sõngda rẽ wã, m soaba Wẽnde rɩkd mabiis rɩk sõngd ning fo sẽn tara n sõngd mabiisã sẽn be Palestina. M soaba Wẽnde rɩk f nimbãan zoɛɛga n zoeed mabiisã nimbãanega sẽn be Palestina. M soaba Wẽnde jabarut ning fo sẽn tar pãng ninga la fo sẽn tare keelem ninga ned buud sẽn pa tõe n paam la bõn-naandã sẽn pa tõe n paam fo pãngã buuda, rɩk f pãnga. Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunak. M soaba Wẽnde rolba b tʋʋma, rol yahud dãmba, rol kɩf n dãmb nins n sõngdba. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنا نتوسل إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن ترحم إخواننا المستضعفين في فلسطين، كما نرجو منك يا إلهنا، يا من لا ليس بغائب فينتظر، يا من له الملك كله، يا من بيده ملكوت كل شيء، يا جبروت، يا من وعد أمرنا بالدعاء ووعدنا بالإجابة. اللهم إنا نتوسل إليك بأن تنظر إلى إخواننا بعين الرحمة، والعكس الإخوة الذين الكفار واليهود الذين اضطهدوا إخواننا وما زالوا يضطهدونهم ويظلمونهم، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم لقد قلت في كتابك الكريم: أنا القوي، أنا المتين، أنا الشديد، أنا ذا البطش الشديد. اللهم أنزل هذا البطش على هؤلاء اليهود ومن والاهم، إنك على كل شيء قدير. Dal pãng naabã Wẽnde, d kota foom tɩ fo la pãng soaba, fo la naab ninga sẽn pa tare b na n maana a wãne, fo la naab ning sẽn tʋmd fõn dat fa'alu lima yurid. Allahumma, d kota Wẽnnaam tɩ f sõngba la f zoeeb nimbãanega, tɩ kɩf n dãmb bãng tɩ pas yaa lislaam yĩng la yaa nin-valeng ye, hal tɩ kɩf n dãmb meng wa bãnge tɩ pas yaa lislaam yĩnga la f pa tõe n yɩ bed dũni kãngã zug ye. Tõnd pa baoor tɩ b yɩ bɛd ye, tõnd datame tɩ b yɩ tɩrse bala. Lislaam pa sõm n baoor n dat n yɩ bedre ye, lislaam baoor n na n yɩ tɩrga. Wẽnna kɩt tɩ d yɩ nin-tɩrse, Wẽnna kɩt tɩ d yɩ nin-tɩrse la lislaam tõe n yɩ bedre la a leb n yɩ tɩrga. Wẽnna kɩt tɩ d yɩ bɛd la tɩrse la Wẽnnaam da sõng tɩ d wa yɩ bɛda n yɩ wɛgdba n yɩ valmse. Soaba Wẽnde maan d gũudum ne rẽnda. Dal d mabiis nins sẽn be Palestina tɩ wẽgd buud toor-toor tatba, tõnd me sẽn yaa n pa tõe n maan bũmbu, d pa tõe n zabe ne bugraade tɩ d pa tõe rẽnda ye, d leb n pa tõe n maan bũmb ye la tõnd zɩlmã wã Wẽnnaam kõ tõnd kosgo tɩ tõe n kos n teesd mabiisã la sã ra gãe zĩim bala ye tɩ fo yaa mumini, tɩ mumin dãmbã kiid kaane tɩ b kʋʋd b beoog sẽn vẽe fãa la b rogend b yɛla la b wẽgdba, tɩ fo zika bala n dɩt n la s gãe n gõe ne kamba la tɩ yella ka pak fo ye, fo ka lislaam ye. Ayo, Nabiyaamã alayhi salatu wassalam a yeelame tɩ ned sã n wa vẽe beoogo tɩ lislaoongã yel ka paka, tɩ mabiisã yel ka paka, bɩ a bãng t'a ka lislaam ye. Lislaoong ka be ne nin-kãng soab ye, dĩin yik n basa ne nin-kãng soaba liimoong me tagms rãmba la ãdem-biiga sẽn yeele tɩ fo ma biig sã n be keelem pʋgẽ bes sõnga, a sã n be wẽgd pʋgẽ bes sõnga, sã n be wẽgb pʋgẽ bes sõnga. Tɩ b sok saabsã sok nabiyaamã b sã n wẽgda tõnd na n sõngame wala sã n yẽ wẽgde la nabiyaam yetɩ sõnga tara wẽg ye, la b sã n wẽgda bes sõnga, tõnd me sõngra tõnd sẽn tõe n kos bũmbu la m soaba wẽnde sõngdmã biisa tõnd zɩlma wã la tõnd sũyã la tõnd sẽn yaa kos tɩ reek wakat ning fãa gilli, tõnd yaa naafɩl dãmb zutu, yaa tõnd sẽn wat n be tũudum yɩlgem zugu, yaa tõnd sẽn wat n karem alqur'an n na n maan khatm dãmba. Tõnd kota Wẽnnaam yʋng la wũntoogo n kõ tɩ d mabiisã sẽn be Palestina. M soaba Wẽnde sõng b tɩ b reeg b tẽnga. M soaba Wẽnde ning yahud dãmb yãnde. M soaba Wẽnde reeg b hakẽ wã n kõba, reeg b tẽngã n lebs-ba tɩ b lebg n paam b tẽnga. Bãngda yen gome tɩ 2023 wã a na n yɩ problème n kõ yahud dãmba. La fo sã n ges yellame, d pa yetɩ yella yaa vẽenege la Wẽnnaam sak loor poorẽ ka na n ta 2023. La 2023 wã me Wẽnna gud n leb n taas tɩ ne a yɛl ning sẽn be be wã. Bala a tagms rãmbã yẽneme la wã sõngr tagms rãmba rẽndame tɩ wẽgb wẽge tɩ valemsg yiki tɩ b yik ne liimoongo tɩ Wẽnnaam sõngba. Donc wẽgd ning sẽn wẽgd d mabiisã Palestine la wẽgd lislaoongã bala yaa lislaambã gill la b wẽgda misrã, yaa lislaambã misre, y pa tar tʋlsem ne misr ye, la y wa tʋg n deeg misr n yam n kʋʋd nin-bãmba rãmba tɩ buudaadã sã n maan n kõ be b rɩkd n esɛɛd ne tõnd mabiisã sẽn yaa lislaambã. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam esɛɛb f tʋʋre. Soaba Wẽnde fo neng n pa esɛɛd n vaale, bãmba tõe n esɛɛme n vaale tɩ pa tõog tõnd ye, n pa tõogd mabiisã ye. La foomã naab ning sẽn yaa naab ning sẽn yaa tõog naaba, fo pa yikd bũmb yĩng tɩ pa zems ye. Soaba Wẽnde rɩk f tõoga n dolba tɩ b bãnge tɩ pa lislaam tɩ yaa lislaoongã la bãmb sẽn data kɛ pa b sẽn yaa laarb rãmb yĩng ye. D leb n bãnge tɩ yahuuda ne lislaama beem ning sẽn be tõnd sʋka yaa Wẽnnaam sẽn yetɩ walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Wẽnnaam vẽneg n wilga tõnd alqur'ana pʋgẽ. Donc yahuuda bũmb sẽn dee ne pãnga pa tõe n negos n deeme, yaa tõnd bãngre. Bala miisrã yahud dãmbã pa negos n deede, b reega ne pãnga be b bãng tɩ tõnd négociation me pa tõe n dee. Rẽndame tɩ lislaambã yik n yals ne taaba ne pãnga la liimoong bi quwati liman liimoongã meng pãnga sẽn ta to-to wã tɩ Wẽnnaam deeg miisrã n lebsba. La tõnd sã n zĩ tɩ lislaam baa ye pa paka ye, fo ka maan doag n teesb ye, fo me ka tar poorẽ tõe n maana soab ye, quand même fo ka na n lislaambã pʋgẽ maa yella meng noom fo tɩ b yaa ay tɩ b tõeem la b maana bõe gũusii no-goama tɩ palestinien ba mazlumin b wẽgb lame ne b tẽnga n wẽgba hal n tã Baitul Maqdisa yaa thalis qiblatain bɩ yaa thani qiblatain, bon, yaa ula qiblatain quoi. Sẽn yetɩ thani qiblatain rat n yeele salisa sẽn da ninga mam yetɩ salisa zĩigẽ wã mak la premier ne yel-sõm tus koabga, tɩ Madina yaa yel-sõm tusri, tɩ Baitul Maqdis yaa yel-sõm kobsnu. Donc wilgame t'a naaga tõnd tũudmã yɛl pʋgẽ a sẽn leb yaa sani qiblataina yaa pipi qibla quoi. A yaa pipi qibla wã nabiyaam da reng n pʋʋsd n teesda be yaoog n na n wẽnem n tees mak. Donc wilgame t'a yaa important tõnd dĩinã pʋgẽ tɩ yaa tõnd meng n so miisrã, yaa lislaamba n so Baitul Maqdisa. Donc wilgdame tɩ nabiyaamã leb n wilga hadis rãmb pʋgẽ tɩ ned pa sõm n yik n dɩk f teed n na n voyage n tɩ pʋʋg miisre n bao yel-sõmde sãn ka miisã tãabã yembre, yaa Maka, yaa Madina, yaa Baitul Maqdis. Donc wilgdame tɩ d kot Wẽnnaam m soaba Wẽnde ne tõoga ree miisrã n lebsdo tɩ mumin dãmbã leb n paam ne n tõe n yɩ dũni wã zĩig fãa gilli n tʋg n pʋʋs beene n bao yel-sõmde la b paam neemã ninga sẽn be miisrã pʋgẽ. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna leb n gũud n taas vẽen ne laafɩ. Kota Wẽnnaam ne a yʋ-zɩsda la a sɩf zẽkdsa. Soaba Wẽnde ra basd n kõd bɛɛb ye, soaba Wẽnde ra ningd yãnde tɩ d bɛɛb wa gesde, d bɛɛb me la kɩf dãmba, d bɛɛb me la yahud dãmba, d bɛɛb la dĩinã bɛɛba. Fo bɛɛb yaa tõnd bɛɛba. M soaba Wẽnde bɩs ra basd n kõd d bɛɛb ye, ra basd n kõ fo menga bɛɛb ye. Sõngdo ned mensa la sõngd ne dĩinã la sõngd tɩ d yãs tɩdga ne dĩinã. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.